Tayabak pu. Idaun taya pu ing misang ini para king Thanksgiving da di Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Rod and I Punzalan and family. Para king special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Grace Santa Ana. Para king 55 years wedding anniversary da di Mr. and Mrs. Gregorio and Erlinda Santos. Para king complete healing nang Rita Bundalian. Pakipangadi tala naman ding kaladua da di Elena Oda, John Ryan Rivera, Alberto Rivera, para king karelang death anniversary. Rosemary Pacho, 40 days death anniversary. Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodolfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Maria, Valente, Macario, Rosa, Layola, Juanita, Segundina, Javier, Roger Venson, Razon Perez, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kaniting solemnidad na ning Immaculada Concepcion na ing Birhen Maria, mula pa king kamumulan, sidya na ne ning Ginu, bang kanita maging tune nang malinis a sepupunan a magdala king Anak ning Tau keti king yatu. Batangan pung maging karapat-dapat sisyan tala pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Itangan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. ku king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Tanggapan mu ing dalangin mi. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pauli ning meritu ning kamatayan nang Kristo a ikit mu na ibat pa king alang angga, birian meng linis ya king sablang dungis ning kasalanan a mana at lelangan meng malinis ibat pa king pangakagli na king sepupunan nang Ima na, ing Nuan a Virgen Maria. Ba yang maging matampang pakasautan ning Anak mu, awasan mu kami king sablang dungis ning kasalanan. Alang-alang king pamamilatan na, ba kami naman miras malinis keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Dapot ing Ginung Dios, inaus ne ing tau, at ngana kaya, "Nukarin ka?" At ing tau nganang mekibat, "Dimdam da kang daratang king mula, ikit ku king lubas ku, inya sinalikut ku. Ninu ing sinabing king ika lubas ka?" Nganang kinutang ning Ginung Dios. "Mengan ka king bunga ning dutung a binawal ku keka?" Pekibat ya ing tau, "Ing babaing binye yung akayabe ku, ya ing minye kanaku king bunga at mengan ku." Ing Ginung Dios kitnan ne kanita ing babai, "Bakit depatan mu ing anti kanyan?" Mekibat ya ing babai, "Ing ubingan lininlang na ku, inya mengan ku." Ing Ginung Dios sinabi na kanita king ubingan, "Uli ning depatan mung yan, misumpa ka karing sablang animal, malyap man o matunud. Igapang me ing atyan mu, at king alikabuk ka mangabiayan king kekaba ning bie mu. Ibili ku ing pamikasama pilatan mu ampo ning babai, pilatan ning palipi mu ampo ning palipi na. Ya panasakitan na ka king buntuk mu, at ika panasakitan me king sakung na." Ing tau, inaus neng Eva ing asawa na, uling ya ing ima ra ding sablang mabie. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ring makapagmulala nang dapat, king sarili nang upaya, king banal nang sikanan, ya ing migdalang kaligtasan. Ing Ginu pepakit na ing kaligtasan na, lintad na ing katuliran na karing bansa. E na kakalingwan ing lugud na at katapatan king meto balen nang Israel. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Purian meng mitmung tula ing Ginu, o meto labuad, ikulyo mu at idalit mu ing tula mu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. Mipuri ya ing Dios a Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, a migkalub kekatamu king uli ning pangayagum tamu kang Cristo, king sablang kalam a espiritual ning banua. Bayu ya pa melalang ing meto sikluban, pinili na na katamu king kapamilatan nang Cristo, ban maging banal at alang dungis, at mibie-bie kitmuan lugud king arapan na. Telaganan na kanita pang minuna ing ampunan na katamu, antimong anak na, king kapamilatan nang Jesucristo. Iti ya ing malugud nang parasan at sarili nang kaburian, ban ding sabla, purian da ing maligayang grasya a malam nang pigkalub kekatamu, king pangayagum tamu, king pakamalan anak na. Ing sablang bage, mararapat, agpang king telaga na at kaburian ning Dios. At ya, pinili na kaming maging sarili nang balen, king kapamilatan ning pangayagum mi kang Kristo. At iti, depatan na para king sarili nang paksa, a manalumpakan ketang inari na na, king lub na, manibat pa kanitang kamumulan. At telaga na kaming maging mumunang diling manalig kang Kristo, para king lalu nang ikaligaya. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tumula ka, ikang kitmuan grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang Isabel, tiburan ne ning Dios ing anghel Gabriel king metung a balen ning Galilea a milagyuan Nazaret, king metung a virgen a makatangunang maging asawa ning metung a lalaking milagyuan Jose. Metung a palipi nang Abraham at aring David, at ing lagyu na ning Birhen, Maria. Karas ning anghel, sinabi na keya, "Tumula ka, ikang kitmuan grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai." Misdan ya nge mu nanu i Maria inyang dimdam na ing amanung anti kaniti at isip-isipan na nung nanu kaya ing kabaldugan na niting pamamuge. Dapot sinabi na keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan. Uling kalugud-lugud ka king mata ning Dios. Lawan mu, kagli ka at ibait me ing metung a anak a lalaki, at ing ipamlagyu mu keya Jesus. Maging maula ya at mayaus yang anak ning Kakatas-katasan. Ibie ne kaya ning Ginung Dios ing trono nang David a pipumpunan na. Mag-ari ya king bale nang Jacob kapilan man. Ing pamag-ari na alang kapupusan. Kitang nang Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti ngening aku metung kung birhen?" Mekibat ya kaya ing anghel, "Ing Banal a Espiritu tipa ya keka, at ing upaya ning kakatas-katasan lilungan na ka, at ing anak a mibait keka, banal ya at mayaus yang anak ning Dios. Lawan mu ing kamag-anak mung Isabel, busal ning ketua na, pengagli ne naman ing metung a anak a lalaki. Kanam na nang bulan ngeni, lipat ning sasabian da ring tau king baug ya. Pablasang para king Dios, alang imposible." Sinabi nang Maria, "Metung kung alipa ning Ginu. Marapat kabud kanaku antimo ing gigkas mung amanu." Kaybat na nita, likwan ne ning anghel. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Metung pu kareng pintalan ming pilgrim site, yapin pu ing aparisyu na ning mismung Birhen ning Lourdes, karin pu king France. At kaybat, metung pu kareng sasabian na ning tour guide mi, yapin itang makananu rang patunayan na tutu yang pepalto ing Birhen karin, ne pu. Anya pin kanu ing visionary karin i Bernadette. Kitnan de, nanung ikit mu? Pane nang sasabian, babai yang makamaputing maslag a maslag. Anya pin pu nung lawen me ing Birhen ning Lourdes karin king original pilgrim site, e man makaing lalto ing lupa na, pero maslag yang maslag, maputing maputi, ne pu. Kaybat tutuki rang kutang kaya, ninu kanu ya? Sinabi na nung ninu ya, ngara deng tau kaya. At ing pekibat na pu, ing sinabi na nganang Bernadette, ya kanu ing Immaculada Concepcion. Metung ya pu ini kareng meging patutu nung bakit authentic ya ing aparisyon na ning Lourdes. Kasi, ketang panaun a ita, e pa man pu masyadung sikat o kilala ing Immaculate Conception in 1850s, ne pu. Kanita ne pa mu pu i Pope Pius IX, kanita ne pa mu pinroklama ing Immaculate Conception as a dogma of the Catholic Church. Nya, ketang panaun a ita, den pa mu pung church leaders, ila mu pung makibalu ampong maragul a kebaluan keng Immaculada Concepcion. Anya pin pagtatakan da nung bakit ing anak a Bernadette, ot balu ne ing Immaculate Concepcion. Anya pin mengapamulala la nya sabian dang ya kanu ing Immaculate Concepcion. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya ngeni ing kafiesta na ning Immaculate Concepcion. Who was immaculately conceived? Ninu? Uy. Ninu? Neng kai pu kasi misconception ya ini e. Bala ring Immaculate Concepcion, Jesus was conceived by Mary. Ali ya, aliwa ita, ne pu. Nune, i Maria ya mismu was immaculately conceived by Santa Ana, San Joaquin, ne pu. So, reni pu, kaluguran kung kapatad, mipangagli ya ing Birhen Maria alang bakas kasalanan. Anya lawen me pu, today is December 8. Matudtud la. Today is December 8. January, February, March, April, May, June, July, August, September. Nanu ing September 8? Mibait ya. Yapin, she was conceived at December 8, mibait ya September 8, ne pu. Kaluguran kung kapatad, nanu ing pawaga na kekatamu niti? Mengaring mibait ya ing Ginung Jesus, pero sidya na ne ning Dios ing maging lulanan na ning kayang pakamalan a anak. A ing sepupunan na ning metung a birhen, a alang bakas kasalanan, ya pu ing magdala king anak na. Malagu ing malinis, ngara, ne pu. Atandanan ku, nya pung anak kami, balu nung gagawan da pa reng anak ngeni ini, atin ke pung papialungan kanta, itang ausan dang kurang-kurangan. Balu yu pu reta, itang palapalayuk makanyan. Oneng ining siping ming bale kakialung mi, atin yang bayung kurang-kurangan. Paningayan no kekami. Kaybat, akapate mi ya. E na ke sabi. Kanyang mamialung lang kurang-kurangan, e ke abe. Nang gewa ning mataba, paburen yu la, ngaku. Nang kingwa gewa ku, minuli ku keta kekami. Kingwa ku pu reta silyo mi. Puretang tasa, puretang platito, ne pu, puretang lati-lating gamit nang ima ku. Pepalwal ku la. Bala da galang ila mu. Tara, mamialung tamu, ngaku. Dininan mi lang gabun. Dininan mi lang bulung. Nung nanung akwa mu, ne pu, kunwari, maglutu-lutuan ka mu, ne pu. Aro datang ima ku, bat ya palengke, akit no reng tasa, nakamulang gabun, ne pu. Munta na ka kene, munta na ka kene, ngana, ne pu. Ima ku mapangandu ya, kindut na pu keni, itang malating-malati, talagang minalsa ku, ne pu. Pasisibayu, e mu pakikialaman deng gamit pamangan. Lululan ta ke ning kanan, ing sabo, ing kape, potang kai inuman tamu, tang kai ginamit me keng gabun. Ne? Lulanan ya dapat malinis. Ikayu namu, ngana pin ning Joy, atin ya pang mikrobyu, ngana. Kailangan linisan me pa, uling ken mu kalululan ing pamangan mu, dapat malinis ya. Para king alulan me ing pamangan. O yan pa kayang ing Apung Ginu. Nu me lulan, king mas malinis pa. Anya sidya na ne ing Indung Birhen mula pa ketang kamumulan, mula pa king pangabait na, mula pa ketang pangakagli kaya, malinis ne. Nya pin Immaculate Conception, ngana. Kaluguran kung kapatad, ya ing kekatang Indu, at itamu man, maglulan ya kekatamu ing Apung Ginu, ne? Pinandit mu, tanggapan taya king Eukaristia. Nung maglulan ya keka ing Apung Ginu, kailangan malinis ka naman. Kalupa na ning Indu. At makananu kang maging malinis? Ing Ebanghelyu tamu, ituruan na katamu king kapamintuan na king Apung Ginu, king pamanuki na king kaburian ning Dios, ne pu. Nya pin pu pansinan ye, ing metung a kapansin-pansin king larawan na ning Birhen, lawen ye pu ing bandang bitis na. Nanu ya pu ing darmusaka na? Ninu yang ubingan na yan? Ako, demonyu ko. Ali. Ya pin itang ubingan. Pekiramdaman ye ing mumunang pamamasa. Nanu sinabi na ning minuna tang ima, i Eva? Ing ubingan, ngana, nilinlang na ku. Ing ubingan yang meging paralan na ning kasalanan. Ing ubingan ya ing meging kasangkapan ban ing tau idayu na ing kapamintuan na king Dios. Anya pin, ngeni, the new Eve, ing bayung Eva, ing Birhen Maria, menagumpe ne, titirisan ne ing ubingan, ne pu. Uling ya mitmu yang kapamintuan king Dios. Nya ngan sinabi keni ning tauli, metung kung alipan ning Ginu. Marapat kabud kanaku antimo ing gigkas mung amanu. Ing Dios yang malyari buri, aliwa yaku. Potang buri tayang tanggapan ing Apung Ginu, tanggapan tayang mitmung kalinisan a pilubluban, dapot mitmung kapamintuan naman king keyang kaburian. Yan ing Birhen Maria, Immaculada Concepcion, ipanalangin mu kami. Amen. Pasyag taya pu ing kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King kalinis-linisan nang pangakagli ning Nuan a Virgen Maria, mipahayag ya antimong kaduang Eva, ya ing bayung umpisa para king lahi tamu. Ngening parangalan taya, abayan taya king panalangin king Ibpa ampon Miglalang tamu. Ngatangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king banal a kapulungan, ban sumulung ya painturu king kaganapan nang Maria, ing paintungulan ampon panaligan tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king yatu tamu, ban kapamilatan ning panalangin at pamanisi ampon pamaglarin kasalanan, milub ya king panaun ning kapayapan, ing tagumpe ning pusu nang Maria, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing malinis a pusu, ban akalat da ing kayapan a lub ampong pamisasanmetung king lipunan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sarili tamu, ban ya a mipnu king grasya, saupan na katamu kekaban ning pamaglakbe tamu keti king yatu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing meyangu na bie, ban mitutula na lang alang angga kayabe ning Nuan a Indu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Aduan ta pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, ampon Miglalang mi, pakiramdaman mu kami ngening manalangin kami kayabe ning kalinis-linisan kapilan man Virgen Maria, a pinili mu bayu ya pamelalang ing yatu, ban maging indu nang Jesus a Anak mu, a mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O banal a Ibpa, pamatampan meng matanggap keka iting makakabus a daun a yayampang mi kaniting kapagmasusyan king kalinis-linisan a pangakagli ning Nuan a Virgen Maria. Paniwalan mi king e ya bitasang midungisan king kasalanan, pauli ning mayupayang grasya mu. Miligtas kami sana king sablang pamikasala mi king kapamilatan ning panalangin na. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu paintulut ing midungisan ya ing Birhen Maria king kasalanan nang Adan. Kitmuan me king grasya ban maging indu yang karapat-dapat para king kekang Anak. Keya pepayaninag mu ne ing Santa Iglesia a ganap nang esposang Kristo, esposang maslag a maslag king leguan. Anting Birhen a kalinis-linisan, beit ne para kekaming Talapangabus, ing Korderong alang kasalanan a milalako karing kekaming kasalanan. Pinili me karing sablang babai, ban maging talasaup mi king kekang arapan, at ban maging pialimbawanan mi king kabanalan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, ika ing sablang sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban parbanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Arsobispu mi, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud tang Ibpa king panalangin tiru ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, at ngeni sasabian na kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisan metung a agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa sadsad angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iti sanang sakramentong tinggap mi, uluan na kami sana king sugat a pesari ning kasalanan a mana, at aligtasan nang bukud ning Nuan a Virgen Maria, ibat pa king kalinis-linisan a pangakagli na king sepupunan nang ima na. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at manatili king kalinisan anting Birhen Maria. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.